Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, zoo siab rov qab los ntsib nrog rau kuv xwb Tuam Tshoj. Hnub no kuv yuav rov qab los tham me ntsis xov xwm thiab xwm txheej hauv ntiaj teb no pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Yog nej los lawm no los pab los nias taub teg thiab nias lub tswb rau kuv, kuv tso cov xov xwm tshiab thiaj li nej thiaj yuav pom na. Es zoo siab nej los caum caum kuv thiab na, es peb yuav los mloog cov xov xwm nyob rau lub qab xyoo 2024 no seb muaj ntau tsav ntau yam tam sim no. Xov xwm nyob hauv ntiaj teb no ces kuj muaj ntau tsav ntau yam thiab ntau lub teb chaws kuj muaj kev sib, cov nyuam kub ntxhov xws li nyob rau hauv Phab Mab nyob sab Axias no ces kev kub ntxhov uas kev sib ntaus sib tua ces muaj nyob rau hauv Phab Mab. Ces tam sim no Phab Mab thiab Thaib los kuj yeej tseem muaj kev kub ntxhov nyob ntau yam thiab na. Dhau qhov ntawd no ces nws kuj yog los mus rau ntawm tom Lav Xias thiab Ukraine thiab mus rau Palestine thiab Israel cov no. Ces tam sim no los mus rau ib qho tseem kub kub sai sai tam sim no yuav rov qab tshwm sim tshiab no ces yog nyob rau hauv lub teb chaws lawv hu ua Pakistan thiab Afghanistan no na. Ces nyob rau hauv lub teb chaws Afghanistan no mas thaum ub mas yog tus lav thab npas uas ob xyoos tas los ntawd mas yog tus lav thab npas uas nim no Amelikas txhawb nqa ntawd, tab sis tam sim no ces pab pawg Taliban no los mus khoo tau lub teb chaws lawm na, ces lawv thiaj li los mus ua qhov no, los mus khoo lub teb chaws. Ces tam sim no nyob ntawm qaum teb Afghanistan ntawm no no ces nws muaj ib pab neeg tuav riam phom nyob ntawm qaum teb Afghanistan Amelikas rau npe hais tias yog cov neeg koj kam haib no na, koj kam laib nyob rau ntawd no, tab sis mas pab ntawd ces kuj muaj rau leej lawv tawm mus rau tom Afghanistan ces lawv tuaj mus tua thiab mus tua lawv cov coj nab thib tom Afghanistan. Ces tam sim no Afghanistan no tsis txaus siab ces Afghanistan no thiaj xa lawv cov riam phom mos txwv thiab cov nyab hoom F-16 tuaj mus tua nyob rau hauv cheeb tsam hauv cov pab laib hauv no no ces pab laib hauv no no mas ho yog Taliban pab nyob hauv Taliban lub teb chaws, Afghanistan lub teb chaws. Ces tam sim no Afghanistan no tsis txaus siab qhov no no na, tias yog Pakistan tuaj mus tua hauv lawv lub teb chaws tsis txaus siab thiab qhov lawv ua li no mas tsis yog ib qho zoo. Ua li no ces tuaj mus hla dhau cai thiab dhau lawv lub meej mom nyob rau hauv lub teb chaws Afghanistan lawm no ces tam sim no Afghanistan tsis txaus siab qhov no ces thiaj tau hu rau yawg Pakistan tus thuj nyob rau hauv Afghanistan koom Kabul no coj los hais coj los paj thuab no tias ua li no yog tsis yog lawm. Tiam sis qhov no ces tej zaum raws li cov tub rog nyob rau hauv lub teb chaws Afghanistan tias yog ua li no no ces tej zaum lawv yeej yuav tua thiab no na, lawv yuav tua thiab lawv yuav pauj thiab no na, ces yog tias lawv pauj qhov no thiab no ces yuav muaj yeeb ncuab no na, yuav muaj yeeb ncuab yuav tau sib ntaus sib tua thiab. Qhov no yog kev sib tso nyom nyob rau hauv ob lub teb chaws no. Tiam sis ob lub teb chaws no no mas nram ntej los lawv kuj sib raug zoo na, tab sis ntev tom qab no los ces kuj ua rau ob lub teb chaws no muaj kev ua yeeb ncuab thiab sib tso nyom rau cov ciam teb thiab cov av no, rau qhov tom Afghanistan no mas nws muaj ib pab laib nyob rau pem qaum teb ntawd thiab no, ho Pakistan no nws muaj ib pab laib thiab no. Yav tas los nram ntej nej twb hnov tham tham tias muaj ib pab laib thiab, ces nws pheej nyas tua rau tom koj lub teb chaws, nyas tua tom kuv lub teb chaws, peb twb hnov dhau los hais tias nyob rau Iraq los muaj. Ces nws muaj ib pab laib nyob hauv Afghanistan hauv thiab nyob Iraq thiab. Ces thaum Pakistan tua mus rau tom Iraq thiab, Iraq tua tuaj thiab, tua mas tua rau hauv teb chaws Iraq, tua rau teb chaws Afghanistan, tab sis mas nws tsis yog tua kiag cov lav thab npas Afghanistan no, nws tua cov laib hauv ces txhaum lawv thiab no, rau qhov cov laib nyob hauv lawv lub teb chaws. Ces yuav tua ces cia lawv tua xwb, lawv tsis tua ces nws tsis muaj cai mus tua thiab no. Qhov no ces tua ntawd ces thiaj tias txhaum txoj cai nyob rau hauv UN no. Ces Afghanistan tseem tab tom npaj tso yuav tua rov qab, yuav tua pauj no, sim peb sim cia saib mus seb lawv ho ua li cas no los mam li tham qhia rau peb sawv daws mloog thiab. Es ua tsaug ntau rau qhov nej los caum caum kuv no ib tsoom phooj ywg na.